еді ғой базар көбім, тағы бір рет көрімдік берем екен ол үшін жақсы қошемет керек екен, ол үшін бір қошемет керек екен міне базар көбім. Мінекей бұл үсіңіз болды ғажап, демесін ай базарбай салды азақ. Езін үшті тағы бір рет шақырамын, ергезек үш күдейін дейді қазақ. Естен кетпей қойды бір той, ғажайып нұр той, базар көбім бұр той. Міне бет нашар басталды, ортаға ақшалар тасталды. Я-я-я-я, шапалақ соғайын, айналайын, қалайын. Қошеме тұрып қойыңыздар базар көбіне. Ақсақалды асылжан, дұғасы оның асылдан, немереге шашылған, қолын жайып бат етсе бізге дер батасы. Анау тұрған аяулы, айналайын атасы, ақтарына дап кедейін, аталарға сәлем ет, сәлеміңді әл әдем ет, аманбайдай тәрбие, тәжібайдай шырай гүл, ақ қыздай енеге, ал келін жан, бір сәлем. Ата енелердің құрметіне бір сәлем салып қойсын кел. Аманбай тәрбие тәжібай шығай гүл, ақ қыз атты қадірлі ата енелерге келін Марияның бір сәлемі. Не бір сәлем көріп жүрсіздер ғой, бірақ неміс қызының сәлем бірінші рет көріп тұрған шығарсыздар. Ерекше келіңіздер шығайлы, той құтты болсын. Кетсі дағы өкпереніш назалысқа, кетпесінші әнжірім сазалысқа. 3000 шығарып 2000 салып қойды, ағама бір қошемет пожалуйста. Анау тұрған қайнаған, ор қояндай ойнаған, 80 нарды айдаған, боталы үнген байлаған, келіп түскенде көрімдігін келіннің, 100 доллармен бір қойын беремін деп ойлаған. Айналайын Мырзабай, бер өрттен қайнаға, абысыңа бір сәлем, Нұржандайын бағылан, Дәуренменен Самалға, Нұржанменен Әлия, Арыстанмен Гауһарға, Ержанменен Сымбатқа, Асылханмен Нұркенге, сағыныштай әйгерім, қайнаға абысыңа бір сәлем. Абысын қайнағылар сіздерге келін сәлемі. Оха, міне бейнет келіп бірге осылай. Ағалар алтында. Мәрияны құрметтеп құрмет шапала құрған шығар.
Ай жеңгелер орамалын бір жел қойшы, Мәрия бақ ішінде терлеп тұрған шығар о. Ағлай қандай арынды, қанаттайын гүл бану, құдаларым қосында, құдашалар қасында, аттарын атап кеттім ғой, үстерін үстеп бердім ғой, қанаттайын банудай, құдаларға бір сәлем. Сәлем соқ қойыңыздар! Ашуланса көл болар, қуанғанда шөл болар, жынынар дейіп ап жүрме, кішпейлі болғаным жөн болар. Айналайын жездегіз, жездені жек көрмегіз, жездеге деп шай берсен, күнде болар тенгеңіз, күнде болар тенгеңіз. Алла қайын мұңайма, көңіл көтер мұндайда, өстіп-өстіп бет ашсам, көңіліңе мұнайма, қошемет керек мұндайда, құрмет керек мұндайда. Султан менен Перуза, Улан менен Раушанға, Бағдат менен Рәбиға, Қуандық пен Майраға, жақсылап тұрып бір сәлемді барша әпкешесіне, қайны қайны сіңлілер баршасына бір сәлем. Жамбылдай жалынды, сәкендей сарынды, Ильястай дарынды, әкеңіздің достары, енеңіздің ұрдастары, көршілерге сәлем ет, сәлеміңді әрем ет, айналайын ақ келін, той үйесің барша құрдастары, көршілері, Дәуреннің көршілері, Рабиғаның көршілері, ауылдас, бұрынғы ауылдағы көршілер депті, барша көршілерге, той үйесің достарына бір сәлем салып қойыңыз. Қайдасыңдар? Мінекей той өзі құрдастарды ордаға келіп, ақ келінің сәлемін алғысы келді, ордаға келді. Той құтты болсын, мұраты асын болсын. Ана отырған қайнысы, қайнысы деген қайғысы, жеңгесі келіп түскенде, не болады бәйгісі, күлдей қайынсыңылдар, өзің мінін бір жүрір, бірге ойнап бір күлір, аттарын атап кетейін, қадырлап кешезділер, Гүләменен Райханға, Розаменен Әпшелер, нағашыды апа осында. Нардай нағашыларымыз бар, нағашыларға да бір сәлем салып қойыңыз әпкелерге. Құралай әпке, сізге Жезқазғаннан келген Құралай әпкемізге ерекше келін Мария келінің бір сәлемі. Охо! Барша әуесқан әкеміз бастыған құрдастар қауымы сізге Мария келінің сәлемі. Әуесқан әкеміз бастыған құрдастар. Кеудеріңе қондың ба, талайлар сөз салмаққа. Сен. Көрдің сенде салғымда, сөздерде бір тұр, келдіресің бір күнді. Кейін бейін бір тұр, өрлегенің сұрдың, келдіреді бір күнді. Антымағы жарасқан, туысқандай қарасқан, көршілермен тату болып түңілсе де қарасқан, айналайын келен жан, бір жаратқан бар жаратқан, аттарын атап кетпей ақ, көршілерге сәлем сал. Аттарын атап қа барша, көршілер қауымы дейді, барша көршілерге ортақ бір сәлем салып қойыңыз, қаладағы, ауылдағы барша көршілерге. Қатарлары жиылып, түрекен ұлғи атақты, оларға да сәлем сал, шығарып жүрер оу шатақты. Тойдың сәні оу жастары, ойлап келген досқамын, оның үшінде әрине сәкен жанның достары. Деп барша, мен сәкенің досымын, бауырым деген жігіттердің барлығына бір сәлем салып қойыңыз. Thank you.
Сәген достар бар ма? Бетіңді келін ашқаным, жаңа жұрт қай қосқаным, жас үлгенді сыйлап жүр, құрмет қылып жасқанып, балалық күнің өттенді, аналық күнің жеттенді, Алланың да бұйрығы, пендеге де кептенді, өзің бір ақыл тап келін, ата-енеңді бақ келін, қонақ келсе үйіңе, киізіңді қақ келін, атаңды бұрын жатқызып, түндігіңді жап келін. Сәкен жаннан сүйсініп, адалдан бала тап келін. Қуанып тұр ғой міне жастар жаны, әкелерім тұрани асқаралы. Мына тойды төртке қой шақырып еді, немістен бір жақсы келін алып, бірақ той немісше басталмады ол. Жырдан жібе көремін, айдай сұлу келіннің, қошеметің болса кер, бетін ашып беремін, бетін ашып беремін. Ай, рахмет. Той құтты болсын, Ардақ ағайын. Мына келіннің бетін кім ашса, сол ыстық болады дейді, Алматасыз бұл. Ыстық болмай қойсын, өзің аяулы енесі бар, аяулы анамыз бар. Жұма қыз анамызды ортаға шақырайық, қол соғып қошеметің қойыңыздар. Содан кейін апай асып қойыңыз, Ардақ ағайындар бүгін енді бүгінгі кеште өкпе, нас, ренжу деген болмасын, Ардақ ағайындар. Бұл кісілерді күнде той жасап жүрмейді. Мүмкін арасында есімдері аталмай қалған меймандар болатын болса, Ардақ ағайындар, бұл жақта көршілер, қатарлар деп әкеміздің барлығына бірдей ешкімді бөліп жармай, есімдеріңізді атамай, түстеріңізді түстемей, барлықтарыңызды бірге сәлем салып жатырмыз. Дегенмен оның өзінде есімдері аталмаған меймандарға тағы бір сәлем салып қояйық. Қошеметті қойыңыздар. Сәлемізді қайынаға келдіріп, Алмат ұлыңыз сені номерімен сүйемелдеп көрсін. Бисмиллах рахман рахим. Ал, қошеметті қойыңыздар. Қошеметті қайынаға келдіріп, Алмат ұлыңыз сені қазақ әйелімен сөзі бар ғой, келін қайыненің топырағынан дейді. Қараңызды шықсайды бір-бірлеріне? Ұқсай ма? Бір қол соғып қойыңыздар ұсызды. Мен өмірімде бір келінді ғана көрдім, енесіне ұқсамайды. Былай қарайын ұқсамайды, былай қарайын ұқсамайды, десем қайнатасын ол жетеге. Бірақ бізде алаға үшін неге анамыздан өзінің ауымен қапты. Құдай қаласа ұзағыманың сүйіндірсін. Бұл келін судай сынып тастай бақсын, бақтаса өзің батыр боласын. Береке құтты болсын, рахмет ата. Сәкен майда. Сәкен құтты қатарыңыз. Сәкен келіңіз. Береке, жеңгілерді рахмет, жеңгілерді қошымыз болып қойыңызды. Барыса қойыңызды. Сәкен құтты болсын. Бақытты, баянды, ғұмыр жастарыңыз, ұзақ болсын, бастарыңыз, аман, бауырларыңыз көтік болсын. Ардақ ағай, енді дөбірлі дойымызды бастайық, ұзат болса, аяулы анамыз неге, аяулы келіне сәукелесін кигізді, ендігі кезекте жастарды өмірдің өріне тастарғанның төріне жайғастырайық. Той құтты болсын, сәкен, жайғастыңыздар. Келіңіздер, қадырлы ағай, тасырағаның басынан орын алайық. Одырайық.